Azul. Ansuf yes-wen ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef awal i d-yewwi umyurar useɣmay aqdim n la JSK, Musa Sayeb, deg uɣmis Compétition, neɣ i d-yewwi uɣmis Compétition, anda aṭas n leḥwayeǧ i d-yewwi, d ṛṛay-is ɛla kulli ḥal, mais quand même d ṛṛay n yiwen d spécialiste, yurar, yexdem, donc c'est un entraîneur, iɛedda entraîneur, le dernier titre n la JSK, seddaw leɛnaya-s i d-tewwi la JSK. Donc, d acu i d-yenna Musa Sayeb? Tamezwarut, yenna-d belli nekkini ur ttdafaɛeɣ ara ɣef Zimbabwe, meɛna udem amek i t-sṭaxaren, ur ilaq ara amek i t-yesṭaxer Buǧǧa, le président Buǧǧa, akken teẓram, i les vestiaires i s-annoncé belli dayen ifuk lxedma-s. Donc, yenna-d, imi limogé les vestiaires, yenna-yak ayakini mačči di leɛwayed terbaɛt n la JSK. C'est indigne dans un club comme la JSK. Il ne fallait pas agir sous la colère car on est là, on est à la JSK. Hada d acu i d-yenna Musa Sayeb. Yewwi-d ɣef wayen nniḍen diɣenni, d tamezwarut akk i tmezwura, yenna-d belli netta, il n'est pas demandeur d'emploi, lmeɛna-s ur yettqellib ara ad yuɣal DTS, yenna-d, donc, il n'est pas demandeur d'emploi, u yewwet-d deg wayen i d-uran di le site internet n la JSK asmi yefteḥ, anda gar lɣelṭat i d-xedmen, nnan-d belli Genduz yurar di la JSK. D ayen ur ḍran ara, bien sûr, ur d-yeḍra ara. Yewwet-d i leḥwayeǧ nniḍen, donc, jebdeɣ-d akka kra n les extraits, amezwaru deg-sen ɣef wayen yeɛnan le DTS. Le DTS, yenna-d la manière amek i tebɣa ad recruter le DTS la JSK, ur tt-iwufeq ara, yenna-d axaṭer win ara d-irekrutin akkenni, bac ad ixẓer, ad yesɛeddi l'entretien d'embauche, et cetera. Ilaq netta déjà ad yili d'un niveau supérieur ɣef win ara d-iruḥen ad yesɛeddi. Yenna-yak amek ad teẓru sakini. U tis snat, yenna-d nekkini ur ssineɣ ara un club européen i inudan un DTS par voie de candidature, lmeɛna-s ur iwufeq ara Musa Sayeb la manière akkenni. Yenna-d d acu kan, le plus important nekk ɣur-i, c'est que le DTS ilaq ad iḥemmel la JSK. Voilà, amek i t-id-yenna daki, le plus important pour moi est que le DTS doit aimer le club, connaître son histoire, ad yissin amezruy-ines, u diɣenni ad yissin d acu bɣan les supporters, les exigences des supporters et ce qu'on attend de lui. Voilà d acu i d-yenna Musa Sayeb, d awal yettwarespektin lḥaqiqa, aṭas i yeqqaren i teswiɛt akkenni, d netta kan i iwulmen bac ad as-id-awin DTS. Yenna-d diɣenni, imahat c'est une suggestion i d-yexdem, yenna-d belli amer d nekk i yellan deg wemkan, si j'étais décideur, yenna-d ad kontaktiɣ Bouiche, u ad as-demandiɣ ad d-yefk le projet-ines bac ad yuɣal directeur sportif. Il faut avoir confiance en lui et lui accorder les pleins pouvoirs pour qu'il réussisse dans sa mission. Ata d acu i d-yenna Musa Sayeb, c'est des extraits, donc, i d-wwiɣ amek i s-qqaren, di uɣmis Compétition. Yenna-d ɣef yimyuraren i d-wwin ttwaxellaṣen aṭas, meɛna ur d-wwin ara kra. Yenna-d mačči ḥaca kan la JSK, yenna-d au lieu ad ttḍeggiren idrimen akkagi, amer ad ten-investin, imelyaren akkenni ad ten-investin i la formation, i axir, amek i t-id-yenna, au lieu de gaspiller des milliards et des milliards sur des joueurs qui n'ont rien apporté, il faudra se tourner vers la formation. Hada d acu i d-yenna, grosso modo, Musa Sayb, aṭas n leḥwayeǧ, ɛla kulli ḥal, tzemrem i tura, attan 5 n tmeddit, tzemrem ad truḥem ar le site n compétition, www.competition.dz, normalement, competition.dz, tzemrem ad, competition.dz, ad tkecmem ar PDF-ines, ad twalim, u diɣen ad twalim à la une akk ya le site, wwin-d l'entretien akini n Musa Sayb, ma tebɣam ad teɣrem, ad teɣrem akk d acu d-yenna Musa Sayb, d acu i tikkelt nniḍen aṭas n wid i t-yettrajun, imi ahat ad ixeddem dossier-ines bac ad yuɣal DTS, mais netta yenna-yak, je suis pas demandeur d'emploi, donc lmeɛna-s netta ur d-ittekki ara tikkelt nniḍen deg wayen tebɣa texdem la direction de la JSK, Ɛadel Budiǧa ɣef uqerruy-is tura. Voilà, donc, u yenna, yerna diɣen toujours ɣef DTS, yenna-d ma yella bɣan ad xedmen recrutement akkenni par dossier, par entretien d'embauche, et cetera, ilaq ad xedmen toutes les fonctions, y compris le manager général, d wayen nniḍen, yenna-d ilaq ad tili c'est une règle, mačči kan le DTS. Voilà d acu i d-yenna Musa Sayb deg uɣmis compétition, i d-yedda yiwen l'entretien ɣef teɣzi twerqet complète, c'est-à-dire c'est un entretien vraiment, yesɛa vraiment lmeɛna, aṭas n leḥwayeǧ yellan deg-s, i tzemrem ad ten-twalim, akka i tettwalim dakini. Donc, uɣmis compétition i d-yewwin ayakini, i d-yennan diɣenni belli, amek i s-qqaren, netta ur d-ittekki ara deg waya. Voilà. Budiǧa fait le contraire de ce qu'il a annoncé, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Musa Sayb di l'entretien-akini. D wakini i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.